Ahí está el perro loco. Al ritmo de Maribella lo vamos a quemar al perro loco. Así que por favor, vamos a echarle música en esta noche. Sí, señor. Ahí se viene un perro loco. ¿Y qué vamos a hacer? A ver. Oiga, ¿qué mismo, pues? ¿Ah? Es un perro loco y bueno, ¿qué es un venado o qué es eso? Me parece que es un venado. Listo, entonces, viene Maribella. Vamos a ver las patitas arriba y cómo baila. Como ve el perrito loco. Eso. Bueno, vamos y caballeros, vamos. Vamos a seguir las tres parejitas que estamos allá. Bien bonitos, chévere. Eso, maestro. Muy bien. Bueno, vamos a ver. Y ahora sí vamos a seguir bailando, vamos a seguir bailando, vamos a seguir bailando, pero ¡es sabroso! ¡Eso! ¡Zapaterito, marito, zapaterito! ¡Ay! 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 Bueno, vamos y caballeros.